og það ætti að fjalla frístundaheimilin og nú ætla ég að Takk kærlega. Kærar þakkir. Sjáu þið glærur núna og heyrist í mér? Já, Já, glæsilegt. Heyrðu og takk innilega fyrir áhugaverð erindi, ágætu félagar. Þetta afskaplega spennandi og mikilvægt það sem við erum að gera núna, að rýna í hvernig gekk og hvernig fagfólk, kennarar og skólastjórnendur og annað fagfólk upplifði þær áskoranir og þann lærdóm sem við getum dregið af COVID, mjög mikilvægt. Og núna ætlum við aðeins að víkja að samverkamönnum kennara, grunnskólakennara og skólastjórnenda og það eru stjórnendur og starfsfólk í frístundastarfi. Og við erum hér tvær, eins og þú sagði Kristín, það ég sem er dósent í tónlist- og félagsmálafræði og forseti sviðsins og Steingerður, en við eigum báðar höfum starfað á vettvangi frístundaheimila sem stjórnendur, deildarstjórar og forstöðumenn og á síðustu árum, ásamt fleirum, höfum verið að rýna betur í og rannsaka mikilvægi þess vettvangs í menntun og nám og þroska barna og ungmenna og ef það eitthvað sem við vitum frístundaheimilin og mikilvægi þeirra, þá það einmitt það að þarna gríðarlega mikilvægur vettvangur fyrir vináttutengslin, fyrir tengslamyndun og sem skiptir miklu máli fyrir velferð og gengi barna í skólanum almennt. Það segja okkur rannsóknir, bæði erlendis og hér innanlands og hér hefur verið komið inn á að börn sem standa höllum fæti hafa orðið fyrir meiri áhrifum af samkomubannu og þeim skerðingum og skólastarfi sem hefur verið og við vitum að frístundastarfið skiptir miklu máli fyrir einmitt þau börn. Við ætlum að fókusera fyrst og fremst á viðhorf stjórnenda frístundaheimila og erum líka með svör frá stjórnendum félagsmiðstöðva. Við erum að byggja á gögnum sem koma úr sömu könnun og sem Kristín Jónsdóttir vísaði í og með sína niðurstöður úr. Þetta var rafræn könnun sem fór fram í vor og það voru nýtt netföng af öllum heimasíðum allra grunnskóla og síðan fengum við netföng stjórnenda úr frístundastarfinu, einkum hér á höfuðborgarsvæðinu, en ég verð að ítreka það að þetta eins og þið sjáið, þetta voru 200 svör starfsfólk og stjórnenda í frístundastarfi sem við fengum, en þar af voru 69 sem voru stjórnendur í frístundaheimilum og 48 sem voru stjórnendur félagsmiðstöðva. Og þetta auðvitað bara, þetta ekki eins heildstætt, þetta ekki eins mikið svarhlutfall eins og við fengum úr skólastarfinu, þannig við verðum auðvitað að taka niðurstöðu með þeim fyrirvara og þetta auðvitað vísbendingar. Við Steingerður erum að kynna núna hér hlutagagnana og við ætlum að fókusera svolítið á það hvernig stjórnendur voru að upplifa starfsumhverfi, hvaða áhrif hafði þetta á starfið með börnunum og unglingunum og við ætlum líka aðeins að horfa á foreldrasamstarfið sem bæði Kristín og Ylva og Hermína komu svolítið vel inn á, að þetta náttúrulega sem var mjög og mjög ríkur þáttur í skóla- og frístundastarfi. Áhugavert að skoða það. Við báðum svarendur að taka afstöðu til nokkurra spurninga sem lúta að þá starfsumhverfinu og ef við skoðum fyrst hvernig stjórnendur í frístundaheimilum svöruðum, og þetta náttúrulega ótrúlega eiginlega jákvætt, hve margir töldu að þeir hefðu átt auðvelt með að laga sig að breyttum aðstæðum. Það vert að hafa í huga að það voru 87% sem svöruðu því stjórnendana í frístundaheimilum að frístundaheimilið hefði opið meira og minna síðastliðið vor. Það hafði ekki alveg lokað. En það annað átti við þegar við skoðum hvernig stjórnendur félagsmiðstöðva svöruðu. Þar virtist vera miklu meira það að félagsmiðstöðvarnar hefðu hreinlega lokað. Ég ætla aðeins að minna líka á það fyrir þau ykkur sem ekki þekkja frístundaheimilin að þau þjónusta eftir skóla, skipulagt tómstundastarf fyrir 6 til 9 ára gömul börn.
en félagsmiðstöðvarnar eins og við þekkjum eru með skipulagt félagsmiðstöðvarstarf fyrir í raun og veru aldurshópinn 10 til 15 ára en kannski einkum 13 til 15 ára. En ef við berum þetta saman semst við svör félagsmiðstöðvarfólksins, þá þarna sumstaðar dálítill munur og sumstaðar minni munur. 69% þeirra svöruðu því til að þau hefðu átt auðvelt með að laga sig að breyttum aðstæðum. Félagsmiðstöðvarfólk áttu augljóslega mun erfiðara með að virkja börnin, þar sem að það var miklu meira það að félagsmiðstöðin hreinlega lokaði. En eins og Ársæll kom inn á í málstofunni á eftir, að þá voru stjórnendur í félagsmiðstöðvum og starfsfólk mun meira að nýta rafræna leiðir, samfélagsmiðla og heimasíður til þess að eiga í tengslum við sína unglinga. Það var ekki í frístundaheimilum, það var mun minna það að það var breytt í rafrænt tómstundastarf. Þannig að þetta bara áhugavert að sjá. Einmitt eins og þú, Kristín, spurði kennarinn hvort þeir hefðu haft gaman að því að glíma við áskoranirnar og það bara helmingur þeirra sem svara hér því var sammála eða mjög sammála því og helmingur sem taldi sig að fengi ráðgjöf eða aðstoð við að endurskipuleggja frístundastarfið. Og þegar við skoðum, og þetta aftur ákaflega ánægjulegt að sjá, hve fólki fannst almennt ganga vel að bregðast við aðstæðum, breyta því sem þurfti að breyta, koma í starfinu, skipuleggja í minni hópum og svo framvegis. En aftur þarna töluverður munur á því hvernig stjórnendur frístundaheimila upplifðu það. 86% voru mjög, töldu að starfið hefði verið bara í góðu lagi eða mjög gott, en 62% stjórnenda félagsmiðstöðva. Og þetta aftur bara svona ákveðin vísbending. Ég kem inn til að fjalla það sem var lesið út úr svona opnum spurningum í þessari könnun og það sem stóð upp úr þegar starfsmenn voru spurðir hvort að verkefnið þeirra hefði breyst, þá náttúrulega kom í ljós að aukin rafræn samskipti við foreldra, samstarfsfólk og foreldra var náttúrulega á oddinum og þau var mikið talað þrif, sótthreinsun og smitvarnir og það var eitthvað að starfsfólk væri svona mishrifið af því og það var ekki alveg þeirra verkahring fannst einhverjum en í heildina litið þá voru allir að leggja sitt að mörkum og leggjast á eitt að láta þetta ganga. Þannig að það var það hallaði meira á þann veginn. En það kom einnig fram að skipulagning kringum barnahópinn hafi verið krefjandi, hvaða börn máttu leika saman og hvaða starfsmenn mættu sinna þeim og þó nokkrir nefndu líka að það hefði verið erfitt að vera mikið einir heima að vinna, bæði fólk sem var þá með undirliggjandi sjúkdóma eða þurftu á einhverjum ástæðum að vinna mikið heima. Já. Svo voru spurð hvað hefur reynst erfiðast og það var þetta með skipulag og mönnun á hverjum mætti hittast og allt það og margir tjáðu sig áhyggjur af börnunum sem getur einangrast félagslega vegna ástandsins og það var eiginlega rauði þráðurinn í gegnum öll þessi opnu svör, það var umhyggja umhyggja og áhyggjur af börnunum. Það var óvissa mikil og það þurfti að sýna mikið sveigjanleika, sögðu þau, og það sem var þróun frá degi til dags hvað reglur giltu. Stundum var bara verið að taka ákvarðanir kvöldið áður, hvað við ætlaði að gera daginn eftir. Það var erfitt að halda út smitvörnum og erfiðast kannski að útskýra fyrir börnunum. Af hverju þau mætti ekki leika með þetta dót eða leika með þessum vini eða hitta þennan starfsmann og svo framvegis. Hvað starfsfólki varðaði þá nefndu margir að það hefði verið erfitt að geta ekki umgengist samstarfsfólk eins og áður og þar sannast við forkveðna maður manns gaman.
Já, og enn og aftur þegar svo voru spurð hvernig hefur verið hugað á andlegri líðan barna í þínu frístundaheimili, þá töluðu þau tala rosalega mikið í minni hópum við börnin fyrirgefðu, og svo staðreynd að það þurfti að minnka barnahópana gerði það verkum að það skapaði svigrúm til að kynnast börnunum betur og gefa hverju barni aukna athygli, og það þótti mjög jákvætt. Og börnin þau fengu tjá líðan síðan með því að teikna og mála, og það var líka unnið með litla hópa í vináttufærni og börnin gefin kostur á tjá sig gegnum söng og leik. Starfsmenn hringdu í foreldra og höfðu áhyggjur af líðan barna, en einnig var nokkuð að starfsmenn nefni aukið samstarf við foreldra á heimilin. Og ég ætla er með tilvitnun, einn svaranda: við fylgjumst með börnunum, tölum líðan þeirra og ræðum hlutina saman. Við höfum tekið tillit til og breytt skipulagi svo að þeim líði betur. Við höfum reynt að vera í meiri samskipti við foreldra en kannski áður. Og það kom líka fram að þau voru ekkert endilega að tala COVID við börnin, heldur bara meira hvernig þeim liði frá degi til dags, með velferð þeirra í huga. Og það einmitt þetta, eins og kom fram í gögnunum hjá Kristínu, að foreldrar, þeirra áhyggjur beinast ekki hvað síst að því hvernig börnunum líður og hvernig þeim gengur í þessu félagslega tilliti, ekki síður og jafnvel meira heldur en þessi námslegi árangur. Við spurðum hvort að stjórnendur hefðu upplifað aukið samstarf við foreldra á tímum samkomubanns. 32% stjórnenda frístundaheimila sögðu svo hafa verið, en helmingi færri stjórnenda félagsmiðstöðva. 67% stjórnenda frístundaheimila upplifðu frekar eða mjög auðvelt samstarf við foreldra á þessum tíma, og 40% stjórnenda félagsmiðstöðva. Og hér það auðvitað þannig, og við þekkjum það bæði á rannsóknum og að foreldrasamstarf auðvitað mun minna í félagsmiðstöðvarstarfinu, og unglingar hafa ekki mikinn áhuga á því að foreldrar komi með þeim þangað inn, heldur þetta svæði þeirra og allt gert til að upplifa það sjálfstæði. En frístundaheimilin hins vegar eru bara mjög mikil orðin grunnþjónusta í flestum sveitarfélögum. Við vitum það að í nánast hverju einasta sveitarfélög við nánast hvern einasta grunnskóla er starfrækt frístundahal-starf eða frístundaheimili í einhverju mynd, og þetta sá staður, og við vitum líka frá því að síðasta könnun var gerð, því miður eigum við ekki fylgst með fjölda skráninga barna á frístundaheimili eftir árgöngum. Við getum ekki flett því upp á Hagstofunni því miður eins og við getum gert með þátttöku barna á leikskólum og í grunnskólum. En síðasta könnun sem gerð var fyrir örfáum árum sýndi að rúmlega 90% barna í fyrsta bekk eru á frístundaheimili, og svo fer það aðeins minnkandi og komið niður í 40-50%, eða 30-40% þegar kemur í fjórða bekk. Þannig að þetta eru mest börn úr fyrsta og öðrum bekk, en þannig að foreldrar oft koma að sækja börnin sín og eru einmitt oft að ræða við starfsfólk, og ekki síst stjórnendurna og forstöðumennina. En við báðum fólk aftur að taka afstöðu til nokkura fullyrðingar sem snéru þá að foreldrasamstarfinu, og fyrst hvort að foreldrar hafi sýnt stuðning og áhuga, foreldrar hafi áhyggjur af líðan barna sinna og þessar spurningar sem hér standa, og ég ætla bara að smella upp þá hlutfalli hvernig þeir sem voru sammála nokkuð eða mjög á stjórnendum frístundaheimila. Og það var mjög ánægjulegt að sjá þetta og kannski ekki hvað síst þetta með að þeir hafi upplifað bæði það að foreldrar hafi sýnt áhuga á því hvað verið í gangi á frístundaheimilinu, og líka það að foreldrar hafi bara virkilega haft samband og vilja heyra í hvað væri í deiglunni, hvernig gengi og hvað væri að taka við. Síðan ef við setjum upp samanburðinn aftur við það hvernig stjórnendur í félagsmiðstöðvunum svöruðu, að þá það töluverður munur, það miklu minni sem þeir heyra frá foreldrum, en við sjáum hérna að þar eru vísbendingar að foreldrar unglingana höfðu meiri áhyggjur af félagslegri virkni þeirra. Þannig að þetta svona bara áhugavert að velta fyrir sér.
Já, við spurðum líka hvað jákvæðu tækifæri í frístundastarfi hefði skapast í þessar aðstæður og það voru nú einhverjir sem sögðu bara alls ekkert, bara sáu ekkert í stöðunni. En mjög margir hins vegar töluðu að þetta með að hafa þessa minni hópa hefði skapað tækifæri til að kynnast börnunum betur og það fannst þeim jákvætt. Og börnin kynntust líka betur innbyrðis og börn mynduðu vináttusambönd í minni hópum og það skapast tækifæri til að vinna verkefni sem ekki hefði verið hægt að vinna með í stórum hópum og starfsfólk var mjög sveigjanlegt og stóð meira saman og svona saman í vinnunni og einnig var nefnt að það var mikilvægt að huga vel að starfsfólki, styðja það og efla. En einnig nefndi starfsfólk að það hefði þurft að læra mikið af nýjum hlutum, svo sem rafrænar lausnir, bæði hvað varðar samskipti við aðra en einnig fyrir börni. Og starfsfólk nefndi líka að samstarfið foreldra og skóla hefði aukist og þau hefðu upplifað að foreldrar hefðu í auknum mæli gert sér grein fyrir mikilvægi starfseminnar. Má ég bæta við, Steingerður? Já, bara. Þetta algjörlega samskonar niðurstöður og komu ljós þegar leikskólastarfið var skoðað, þar sem að börnunum var skipt í minni hópa, að leikskólakennarar upplifðu það hefði haft mjög jákvæð áhrif á innra starfið. Og bara tengslum við börnin, tækifæri til að vinna verkefni og gera hluti sem það ekki gert áður. Þannig að þetta alveg sambarlegt hér í frístundastarfinu. Já, ekkert mál, bara frábært að fá þessu viðbót. Takk. Já, og svo var ein opin spurning hvað mikilvægt að setja á opt-in þegar frístundastarf hefst að nýju með eðlilegum hætti. Og þegar svörin við þessari spurningu voru kröfin, þá kom bara í ljós ótrúlega mikil umhyggja og kærleikur í garð barnanna. Það kom skýrt fram að starfsfólk vildi huga vel að börnunum sem standa mögulega höllum fæti félagslega og vinna með það, skapa umhverfi þar sem börnin finna fyrir öryggi og geta notið sín með því að skapa rútínu á frístundaheimilinu. Og það kom fram að starfsfólk vildi halda smitvörnum áfram og fara ekki á geist af stað og slaka ekki á mikið á og margir nefndu að veri mikilvægt að halda áfram að vinna með minni hópa þar sem það væri auðveldara að vinna með samskipti og líðan en einnig gæfi það starfsfólki kost á að veita hverju barni meiri athygli. Og ég meina tilvitnun að halda utan þá aðila sem þurfa mest á okkar athygli að halda þeim sem standa höllum fæti félagslega eða líða ekki vel. Og þarna kom svo skýrt í ljós metnaður starfsfólks til að sinna börnunum vel og kærleikur fyrir þessum börnum. Þá það bara lokaorðin. Má bjóða þér, Steingerður? Já, bara östu samantekt að frístundaheimili voru sem sagt langflest opin á þessu tímabili og starfsfólk lagði mikla áherslu á þessa velferð barna og minni hópar höfðu þessi jákvæð áhrif á tengsl og vináttu barnanna. Samvinna við foreldra jókst greinilega og það lögð áherslu að fara varlega og gæta smittvörnum. Það svona, já, nákvæmlega, stóð upp úr. Og ég vildi kannski bara minna á að Ársæll mun í næstu lotu taka fara betur yfir ýmsa þætti sem snýr einmitt að stuðningi og þjónustu við viðkvæma hópa og svo á morgun þá málstofur það sem verður meðal annars Eygló Rúnarsdóttir með erindi tók viðtöl við starfsfólk félagsmiðstöðva. Þannig að það heilmikið og eins og ég segi, þetta bara við erum að ennþá að vinna úr þessum gögnum og síðan verður mjög spennandi að skoða reynslu annarra þjóða og skoða hvað var líkt og ólíkt en já, bara takk kærlega fyrir.